Isai Taiwangi mipum khudimagna khwaidagi hena pamnariba kala punumaktagi athoiba kala ni isai karigisu pamdani isai aikhoi miyoibuga tanna thana yadraba aduguloba mari ama leiri awabada isai sai nungaibada su isai sai kapada su isai sai aduga nokpada su isai sai maramasina punumaktagi athoibani isai hainai isai yaudraba mi adudi hingbagi kanadre haiduna sumlamba su yai aduba ngasi Rock with Arun YouTube channel adugunba isai bu pamjariba isai da ngaujariba kalakar sing adugi damakta oina sinjabani first YouTube song competition ngasi competition asida yaubi gadoriba kalakar khudingmak masagi talent lairaba adugunba saisakpi ngактani adubu laibak thibadi asigumlaba talent lairaba kalakar sing ase ngasi phawa achauba platform amata phangdri makhoi sing asibu promote tawbiba oi amadi tungda achauba platform kaya phangnanabagi pandamda sinjabani first YouTube song competition on Rock with Arun competition asida kalakar kayana magi haijaba kaya puthoktuna athoi ahen tanagadori adom sumi eng tabiyu aduga adom-adomgi khwaidagi pamjaraba kalakar sing adugi serial number maming sing comment da thambiramu amadi yauriba kalakar sing asibu puning thogarpiyu haiduna Rockwood Arun ge maikaidagi miyamgi mafamda dolukna ningsingjari housing mieng tabirasi the first YouTube song competition on Rock with Arun Nangi aigi arohiba numisida hawai gaksanga haina bagi mikutsida dida hairamu amutang Nangi aigi aroiba numisida hawai gaksanga haina bagi mikupsida didai hairamu amutang dinang didai hairamu Thaudoki ibani giwari kauthogo kumnama manglani khaloko thamoida yekiba nungsigi saktamse muthache hotarui hena dum senglagle launambi pukcheldo
थाजरुई आइना लौनम्बी पुक्सेल्दो थाजरुई आइना मिनम्बा ओइरमले थमोइ पालमदरे बिदाय हाइरमु अमुक्तंदी नंग बिदाय हाइरमु Kainaba panaba nahaki nafamda hairaroi hainingba tamlaroi tamningba birangna leptana cintharaglabasu kaptaba saragi noktuna lelage nungsigi lambida mairini nangdi nungsigi lambida mairini nangdi kem haure punsidi mairan biaidi biday hairamu amuktandi nangna Nangi aigi aroiba numitsida Kawai gahak sangga kaina bagi mikup sida